Ar y rhaglen heno, gŵr a greodd hanes yn un o brif seremonïau yr Eisteddfod Genedlaethol yn gynharach eleni. Croeso i Dweud Pethau. Jerry Hunter yw'r unig Americanwr i ennill un o brif wobrau llenyddol Eisteddfod Genedlaethol. Mi gipiodd e'r fedal ryddiaith yn Eisteddfod Blaenau Gwent a Blaenau'r Cymoedd 2010 gyda'i nofel Gwenddydd. Mae'n academydd ymryddawn sydd â diddordebau ymchwil eang ac mae wedi cyflwyno cyfresu teledu llwyddiannus iawn am Gymru America. Mae'n gerddor sy'n geneilod o sawl grŵp ac hefyd un o'r ychydig bobl sydd wedi dadlau achos Cymru a'r iaith Gymraeg yn y Cenhedloedd Unedig. Jerry, chi wedi dewis dod ato ni fel cenedl, a dwi'n meddwl bod chi erbyn hyn wedi mwy na ennill yr hawl i ddweud pethau amdano ni. Beth ych chi'n feddwl o'r genedl fach mae chi wedi i mabwysiadu? Wel, mae'n genedl fach ryfeddol da. Mae yna gymaint sy'n ma da hynny. Dwi'n astudio Cymru a'r Gymraeg a diwylliant Cymraeg ers chwarter canrif. Mae yna gymaint i ddysgu eto. Dwi'n rhyfeddio hyd at y ffasiwn gyfoeth sy'n ma da. Ond fel rhywun o tu allan, mae yna bethau sy'n gweithio dyn ar y degau hefyd. Dwi wastad yn teimlo bod y Cymru, yn wedig y Cymru Cymraeg, dwi'n troi'n i Gymru Gymraeg wrth gwrs fy hun. Ond mae'r Cymru yn rhy ddof yn aml iawn yn y marn i. Dwi'n credu bod pobl yn protestio digon dyddi hyn o ran yr hawliau sy'n dyletus iddyn nhw. Dwi'n yn aml iawn sy'n licio gweld pobl yn fwy fwy milwraethus hwrach yn cwffio dros diwylliant. Chi falle'n yn gwerthfawrogi ni fwy neu gyn ni'n gwerthfawrogi ni hunain, yn gwerthfawrogi'r trysorau sydd ganddo ni fwy neu gyn ni yn? Wel, bosib yn dweud. Dwi wedi gweithio'n galad i ddysgu'r iaith a'i cholidio lle. So hwrach, dwi wir yn wrth fy modd a dwi'n gwerthfawrogi bob dydd. Dwi'n cael byw yma ac yn siarad yr iaith a darllen a byw yng nghanol y diwylliant yma. Hwrach, mae'n bobl sy'n cymryd hynny'n ganiataol. Dwi'n mynd das pan ydych chi'n fod rhywun sy'n enghraifft yn peidio â throsglwyddo'r iaith i'w plant i hunan, ffasiwn drysor ar blat iddyn nhw, yn hwytha'n cefnu arno. Be chi'n credu yw hynna? Diogi neu diffyg hunan barch neu'r fath o diffyg hyder? Ia, cyfuniad o'r cyfa hwrach da. Mae yna ddiogi weithiau, mae yna gymlethdod israfol hwyrach fel mae rhai pobl yn dweud. Ac mae ffaith bod Cymru'n rhan o Brydain yn broblem. Mae pobl yn cael eu gwthio o hyd i goleddu Prydundod. A ffaith bod Prydundod yn aml yn cael ei hyfalu neu gysylltu a Saesnegrwydd a'r Saeson hwytha ar y degan diolfo gymlethdod uwchraddoldeb. Bydd o'n well na phawb a Cymru hwyrach yn teimlo'n isradd o weithiau. A dwi'n meddwl, tysa Cymru'n annibynnol hwyrach, fysa'n well o lawer, achos mae Prydain fel gwlad heddiw o ddifri calon. Da chi'n gwrando ar y prif weinidog yn siarad, so chi'n meddwl bod Prydain yn arwain y byd, ond mewn pethau fel adroddiad UNICEF ar les plant, 11 o wledydd datblygiedig, daeth Prydain yn ola un allan o 11 o wledydd y byd. Pan bod Cymru eisiau parhau yn rhan o wlad felly, so well ar ei ffennu un yn trio gwneud pethau yn wahanol ac yn well. Dwi'n mynd anochel yn pen draw, os ych chi o gwlad sydd be bynnag yw ffeileddau hi fel Lloegr, mae dal yn un o'r diwylliannau mwyaf grymus, fel diwylliant yn y byd. Mae'n sicr yn un o ieithoedd mwyaf dylanwadol y byd. Mae'n anodd bod yn gymydog heb ddefnyddio yr iaith a'r wlad honno, heb sôn am y wladwriaeth sy'n eich traflyncu chi fel llunyn mesur. Yndi, mae'r iaith Saesneg mor bwerus. A dwi'n cofio un o pethau ddedodd yr athro Bobby Jones yn Aberystwyth wrth geisio diffinio hunaniaeth Gymraeg yn dweud bod un o'r pethau sy'n diffinio'r Cymru, y ffaith bod Cymru yn agor i Loegr a bod Lloegr ar y cyfan yn cael i Gymru. Mae'n un ffordd dda o ddysgu berthynas anwastad rhwng gwlad fach a'r cymydog mawr pwerus. Mae'r iaith Saesneg wrth gwrs yn anghenfil byd eang. Os o'n i'n fwy hunan hyderus fel Cymru, mi allwn ni gael y gorau ddau fyd os bosib, lle allwn ni fod yn Gymru o argyhoeddiad ag o hunan hyder, a mi allwn ni gyfleidio diwylliant diddorol a grymus y Saeson heb deimlo i fod e'n mynd i'n llyncu ni. Wel, yn gyn gydrawth fel dylai fod. Beth ych chi'n neud heblaw am annog bobl i fod yn filiwreithus i annog nhw i weld beth i chi'n i weld am yn diwylliant ni ac am gyfoeth yn traddodiad ni a'n iaith ni? Ia, dechrau drwy
siarad Gymraeg bob dydd, dechrau bob sgwrs yn Gymraeg, defnyddio'r iaith, hynny yma, mae yna lawer o wasanaethau ar gael sy'n cael ei defnyddio gymaint gan siaradwyr Cymraeg, ac mynnu'r hawliau sy'n yna, lly da, i ddechrau cychwyn da. A agor llygaid yr cyfoeth sy'n yna, yr holl bosibiliadau sy'n ar gael drwy gyfrwng o'r iaith Gymraeg i ddechrau da. O'ch chi ddim wedi disgwyl bod yn y sefyllfa yma sy'n ni'n dychmygu pan ddarganfuoch chi'r Gymraeg, achos bod na'n bach o waith Cymraeg rhywle yn y gorffennol fel sydd i'r rhan fwy American, wedi chi ddim yn rhywun chi mod gath i fagu i ddweud mae dwreiddiau yng Nghymru. Diddordeb academaidd ddath chi fa yma? Wy'n weithiso, yr ffasiwn gyfoeth sy'n ar gael trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg, yr holl lenyddiaeth a diwylliant da, a'r ffaith bod yr iaith di groesi cyhyd, o'n i'n meddwl bod yna rhywbeth yn ddihyll da, eisiau mynd ymhellach a dysgu mwy amdani, da. Ond na, o ran y sefyllfa dwi'n di heddiw, da, sy'n bod yn anodd iawn i mi ddychmygu pan o'n i'n blentyn. Mae'r Unol Daleithiau yn wlad amlieithog, mae yna lawer iawn o ieithoedd yn cael ei siarad yn yr Unol Daleithiau, ond ges i magu mewn ran reit uniaethog de, yn Ohio pan o'n blentyn. Anaml iawn oeddech chi'n clywed neb yn siarad iaith arall. Anaml iawn oeddech chi'n clywed rhywun efo acen dramor hyn oed, de. Felly mewn ffordd mae'n dwi wedi teithio'n bell yn ieithyddol o ran hynna, de. Chi wedi teithio'n bell yn wleidyddol hefyd, achos chi ddim yn unig wedi cyfleidio'r iaith Gymraeg, a wedi cyfleidio Cymru, ond mi ddechreuoch chi'n byw yng Nghaerdydd, a nawr chi wedi dewis mynd i fyw yn beth sy'n bobl yng Nghenedlaeth i'n alw y Fro Gymraeg. Chi wedi mynd, chi'n bod, yr holl ffordd fel petai, ynddo e? Wel, des i Gymru reiddiol oherwydd yr iaith Gymraeg a diwylliant Cymraeg. Mae Caerdydd yn dinas braf, mae'n dinas gosmopolitanaidd, ond dwi wedi byw mewn dinasoedd eraill yn y byd, dwi'n gwybod. Mae'n y brofiadau ar gael mewn llwyth o lefydd yn y byd, ond os ydych chi am fyw yn Gymraeg, rhywun fath o fi, dwi'n hapusach o lawer lle dwi rwan yn Nyffryn Nanlla yn y Gogledd, lle mae'r rhan fwyaf o'r bobl dwi'n gweld bob dydd yn siarad Cymraeg, mae plant yn cael eu magu mewn cymdeithas Gymraeg naturiol, da. Ac dim yn wynfyd i gyd, mae'n ardal dlawd, rhywbeth sy'n cael ei hanwybyddu'n aml fel ffaith bod y cymunedau Cymraeg hefyd ymysg y cymunedau tlota sy'n yng Nghymru, ynda. A mae'n lot o waith i wneud yna o ran datblygiad cymunedol a falle, da. Ond dwi'n teimlo o ran Cymru wan, dwi'n byw lle mae nghalon ni, lle yn bersonol, yn sicr ydyn ni fel teulu'n hapus iawn ym Mhengroes, da, wrth ein bodda fyna. Mae Cymru wedi datblygu lot yn yr 10 mlynedd, 20 mlynedd diwethaf o ran sefydliadau, a wedi datblygu lot fawr dros y ganrif ddiwethaf o ran sefydliadau cenedlaethol. Beth yw'ch dehongliad chi o lle ni o ran diwylliant gwleidyddol i gyd-fynd ar rheini, ac chi'n bod, i ba raddau mae angen cryfhau'r diwylliant sydd yn gwreiddio'n sefydliadau ni? Yna'n gwestiwn da iawn, da. Achos mae yna lawr iawn o ddonia o ran Cymru dwyieithog sy'n gallu sgwennu a dadansoddi gwleidyddiaeth ar holl agweddau ar fywyd cyhoeddus y genedl, da. A rwysyd mae'r cyfryngau, mae'n wir, mae'n siŵr am bob man yn y byd, mae cyfryngau'n teddu at yr arwynebol, da. A mae'n un llythytheirio drafodaeth, yna wedyn yng Nghymru mae'r wasg wedi bod yn arwynebol iawn, gwasg Saesneg, Cymru yn broblem ebson am y wasg Gymraeg, lle da, felly mae angen gwella safon o'r cyfryngau yn gyffredinol, swn i feddwl, da. Ond i wedi so, mae ffaith bod Cymru'n rhan o Brydain yn broblem, achos mae'r wasg dabloidaidd ym Mhrydain yn gymaint o lyffethau, os ydych chi eisiau dablygu trafodaeth war a deallusol a moesol, ynda. Mae'r wasg dabloidaidd yn ddylanwad mor bell gyrhaeddol ym Mhrydain ac yng Nghymru, lle da, a mae mor andwyl yn y marn ni o ran safonau a y drafodaeth ac o ran hyrwyddo pyncia fel hawliau dynol, hawliau merched, pethau cyffredin sy'n bwysig os ydych chi eisiau meithrin cymdeithas war a moesol, da. Mae'r diwylliant tabloidydd yna yn broblem, un o'r problemau mwyaf sydd gan Gymru, da, oherwydd i chyswll a Phrydain, da. Os neb yn cael ei gorfodi i ddarllen y papur yna? Na, ond iddo fo, mae'n ymwneud ag addysg dydi a diwylliant, ynda. Ac wrth gwrs, mae yna lawer iawn o bobl sydd wedi cael ei magu felly da, o ran hynna. Mae'n broblem, da chi'n gwybod iawn bod yr ffigurau darllen o ran y papurau dyn ni'n sôn amdano nhw Cymru beth eraill, da. A mae'n broblem, da. Ond petai mwy o Gymru yn croesi'r ffin ac yn mynd i'r sefydliadau mawr grymus Prydeinig yna ac yn ei gweithio i fewn iddyn nhw, mi allai hynna fod yn ffordd arall o newid. Ie, o bosib, da. Ond hyd efo'r wasg Gymraeg, da. Mae yna rhyw fath o blwyfoldeb yng Nghymru, da, sy'n tueddu dyrchafu Cymru, sy'n llwyddo tu allan i Gymru, da. Gyda phob parchu chi eich hunain, dwi'n cofio codi copi'r Cymro rhyw 8 mlynedd yn ôl, da, ac mi oedd y prif straeon i gyd amdano chi
Sian Lloyd a Hugh Edwards, Cymru Gymraeg sy'n gweithio drwy gyfrwng y Saesneg yn Llundain ac yn cael sylw a chlod oherwydd hynny de. Doedd Cymru ddim angen rhyw raglen deledu fel Last Choir Standing i wybod bod y draddodiad corol gwych yng Nghymru de. A mae unrhyw Gymro sy'n dod yn drydydd ar X Factor neu rhywbeth yn mynd yn celebrity mawr yng Nghymru achos mae wedi llwyddo yn Llundain de. A mae hynny'n broblem, rhyw fath o blwyfoldeb rhyfedd ynde, sy'n mond yn asesu llwyddiant yng Nghymru mewn cyd-destun Llydeinig neu Brydeinig, lle mae hynny'n broblem o ran datblygu cymdeithas sifil. Ydy e'n llai o broblem i chi os ydyn ni dathlu llwyddiant Matthew Rhys neu Ioan Griffith yn Hollywood? Wel, mae hynna, dwi'n yn gwybod, fi fy hun, dwi'n cofio Rhys Ifans ei hun yn dweud, pan mae pawb yn sôn am cwl Cymru ac yn ei enwi fel enghraifft o hynna, doedd Rhys ei hun, wel, mae diwylliant Cymru yn fwy na trio fandiau pop a cwbl actorion, felly mae'n neges bwysig o hyd, dwi'n meddwl. I chi weithiau'n stopio i feddwl, pam mae dyma'r frwydr i fi'n ymhela hi, achos pe bai chi wedi aros yn un o daleithiau, mae'n y frwydrau anferth y gallech chi wedi fod yn rhan o'n nhw fanna. Wel, dwi'n meddwl amdano fo bellach, achos yma dwi'n byw, a mae'n heulu yn Gymru Cymraeg, da, felly pan dwi'n meddwl am yr iaith Gymraeg wan, dwi'n meddwl am iaith, am mamiaith fy mhlant fy hun, lle da, ac a'r pobl dwi'n ymwneud â nhw bob dydd, o ran y gymuned lle dwi'n byw, lle dwi'n gweithio ac yn y blaen am y myfyrwyr dwi'n dysgu, da. Felly dyna fy mywyd i, da, tas ni wedi aros yn America, wrth reswm, fysa pethau wedi datblygu mewn ffyrdd gwahanol iawn, da. Ond mae'n hawdd iawn bod yn anwleidyddol yn America hefyd, mae'n hawdd iawn dyflannu yna diwylliant cyfryngol, dosbarth canol, cyfforddus, wedi lapio mewn gwlan gotswm, heb feddwl am issues go iawn a ffwncia dyfrifol, lle da. Mae'n lawer iawn o bobl sy'n byw, heb boeni am cwestiwn am awr, lle da. Jerry, ewn ni ar ôl hynna, ar ôl yr hoi. Mi glwn ni ragor gan Jerry Hunter bryd hynny. Hwyl am tro.